Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kam kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan, terkhusus i bas runggunta jadi meriah, kilometer 9. Seh kita ku bas PJJ ka, kebaktinta, kekelengen Tuhan, i bas tanggal 22 Agustus enda, sibenaken ka PJJ-ta. Jenari kekelengen Tuhan, gelah tuhu-tuhu pusuhta terarah ku Tuhan, penyembahenta, siangkatken lebe puji-pujin man Tuhan, rende kita erpalasken Kitab Ende-enden 205. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Nusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pebadia. O Bapa, rekenlah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Guna ngaloken Kata Dibata, mari kita ersikap, ertoto kita man Tuhan mindo gegeh, ras kita ertoto, toto kita. Tuhan, bujur ikataken kami bas kesempaten enda, amin gia kami pedauh, amin gia mbue rintangen tantangen, tapi la nguraki ketedehen ate kami guna ndengkehken KataNdu. Pasu-pasuNdu kerina ngawan perpulungenNdu i ja pe ia ringan, segelahna ngasup kami, Tuhan, tetap ngandalken Kam i bas geluh kami, terlebih bas paksa enda guna ngaloken KataNdu. Pegegehi kami, pasu-pasu kami, KesahNdu si Badia si ringan bas diri kami. Reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibuka pustakanta, erpalasken Rut 3 ayat 1 seh 13. Kuogeken man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Rut njumpai Boas i bas pengeriken. La ndekahsa nari kenca si e, nina Naomi man Rut, "Arus kudarami dilaki man perbulangenndu gelah meriah akapndu. Tentu ingetndu maka kita erkade-kade ras Boas. Kari berngi ngerik ia, e maka bagendalah ban. Ridilah kam, minaki dagingndu salu minak wangi si merim, janah pakelah uisndu si mejilena. Kenca bage dahi ia ku inganna ngerik, tapi jaga maka ula itandaina kam, seh ia enggo elah man. Pepayo i ja ia medem, janah kenca ia tertunduh, talangi cabinna jenari pedemken arah nahena. E maka ia kari ngatakenca kai si man bahanen tole." Ngaloi Rut nina, "Uga nindu bage kubahan, bibi." E maka berkat Rut ku ingan pengeriken ngelakoken kerina si nikataken bibina man bana. Kenca lah man, erlayas kal ukur Boas. E maka medem ia ndeherken gandum si enggo ierik ndai, manjar-anjar ideheri Rut ia. Italangina cabin Boas, jenari medem ia arah nahena. I tengah berngi medak ia, janah sanga ia erkusur, tersengget ia ngidah sekalak diberu medem ideherna. "Ise kam?" nina Boas. "Aku Rut, kalak si la metunggung dat perkuah atendu," nina ngaloi. "Kam kap kade-kade kami si banci jadi penebus kami. E maka mekuah min atendu, ibuatndu min aku jadi ndeharandu." Nina Boas, "Tuhan si masu-masu kam. Belinen denga icidahkenndu kekelengenndu man kade-kadendu arah perbahanenndu si genduari enda sangken si enggo ibahanndu man bibindu. Situhuna banci nge kam tersereh man anak perana si bayak tah musil adi bage atendu, sebab kerina anak kuta enda metehsa maka kam sekalak diberu si mehuli. E maka ula atendu aru, kerina si nikatakenndu e banci kusehken. Bage nge tuhu nge aku kade-kadendu si banci jadi penebusndu, tapi lit denga sekalak si terdeheren asa aku. E maka, sada berngi enda i jenda kam. Pagi erpagi-pagi kusungkun ia nggit ntah lang ia nehken tanggung jawabna man bandu. Adi nggit ia merandal, adi lang erpadan aku i adep-adepen Tuhan si nggeluh, maka aku ertanggung jawab muat kam jadi ndeharangku, genduari tunduhken sajalah. Kejang jenda kata Tuhan, kata Dibata. Nah, temata bas paksa enda, bas perpulungen jabu-jabuta ikataken kusehken tanggung jawabku. Enda lit kaitenna ras buah kiniteken, mediati ras sangkep nggeluh kekelengen Tuhan. Jenari bas berngi enda tentu adi misalna ngerana kita kerna tanggung jawab, adi kin sibahan semacam survei kecil-kecilen man kalak si ersura-sura erjabu, ya, si sangana ndarami pasangan nggeluh, adi sibahan survei alu sada penungkunen ninta ningen man si atena erjabu ndai, kai nge syarat si paling penting man bandu guna nentuken ise pasangan nggeluhndu, kira-kira prediksita kai nge jawabenna, kekelengen Tuhan? Adi si enggo ban kami, tiap-tiap kami erban konseling pranikah, isungkun kami enda kai nge si paling penting syarat si lit i bas pasangenta, ningku man si kusungkun e, jawabenna mayoritas adalah bertanggung jawab. Bertanggung jawab enda si lebih cidahken maka tujunna erjabu ndai memang enggo matang, kekelengen Tuhan, ya. Jadi, enda meliputi aspek rohani bage pe materi tanggung jawab e, bukan dalam hanya erkiteken ipenuhi secara materi. Kekelengen Tuhan, perlu sieteh kepeken perilaku bertanggung jawab labo banci enda sinilai secara tampilan fisik. Labo bagi ngenen kalak si meparas, kalak si mbestang, mejile, labo bagi menatap fisik bage, kekelengen Tuhan. Bertanggung jawab enda la ternilai arah kai si ibelasken kalak, misalna, dengan kata-kata, janah labo ternilai arah kai misalna jabatenna. Labo berarti sekalak bupati, sekalak kepala sekolah otomatis pasti ertanggung jawab. Labo erkiteken titel, labo erkiteken status kalak jelma. Tapi tanggung jawab hanya banci inilai arah sikap perbahanen sekalak jelma nandangi sada persoalen ntah pe dahin. Tindaken e, keputusen e si banci inilai ia ertanggung jawab ntah lang. Sekalak jelma pantas ikataken kalak si ertanggung jawab adi tindaken e icidahken bas keseharianna. Labo hal-hal tertentu saja. Kesehariannya dalam hal kecil maupun besar. Bas ia la lit perkara kecil, perkara besar, kerina ia konsisten. Maka kai pe si ibahanna ertanggung jawab ia, kekelengen Tuhan. Labo berarti banci langsung sinilai sekalak jelma e bijaksana ketika sekali denga muat ia keputusen. Enda berlangsung dalam waktu yang lama. Nah, kekelengen Tuhan, janah kalak si ikataken ertanggung jawab e me kalak si la nguraki kualitasna ketika baik dalam persoalan si sangana susah bage pe senang, stabil ia. Ngasup ia mereken tindakan si terbaik uga pe situasina. E maka, kekelengen Tuhan, i bas PJJ-ta sendah, kita ibere kesempatan erlajar arah keluarga Naomi. Kai arti tanggung jawab ras uga cara nehken bas geluhna. Jadi, adi ngerana kita kerna keluarga Naomi, kitab Rut enda memang labo banci hanya sepenggal kisah sipahami. Amin gia teksta enda berangkat dari pasal 3, tapi enda harus siidah cerita secara utuh kitab Rut. Jadi, mehuli akap kami, adi kita memulai dari uga kisah kedua permain si Naomi. Waktu enda, waktu si lit e, Rut ras Orpa. Ya, tentu duana ia selaku permain lit tanggung jawabna man bibina. Janah adi sibandingken, adi siidah uga cara Orpa ras Rut, memang tuhu-tuhu kal enda ndauh perbedaanna, kekelengen Tuhan. Mungkin enda ilatarbelakangi oleh cara ntah pe motivasina bengket ku keluarga Naomi. Mahlon ras Kilion enda perbulangen kal enda si enggo lanai lit. Jadi, kai si membedakensa, kekelengen Tuhan? Waktu itegasken Naomi maka situhuna lanai lit dalan untuk Orpa ras Rut nerusken ngikutken Naomi sebab mulih atena ku kutana erkiteken berita si enggo ibegina Israel enggo mulai pulih kal ni Tuhan. Jenari memang perpisahan e agak dramatis ya. Adi sinan Orpa luar biasa. Ngandung ia, nderkuh ia, duana ia nderkuh. Tapi Orpa la hanya nderkuh, tapi emana bibina, keleng kal atena. Tapi kenca emana tadingkenna bibina, tadingkenna si Naomi. Mulih ia ku orang tuana kal ni Tuhan. Tapi si idah Rut, ya, Rut terkesan biasa-biasa saja, tapi keputusenna bulat, maka tadingkenna jabuna jenari ikutkenna bibina kal ni Tuhan. Engkai maka enda terjadi? Tentu enda lit kaitan ras tanggung jawab ras pembahasanta berngi enda. Secara tanggung jawab, kepe Rut teridah lebih universal kekelengenna, universal kekelengenna. Perjabunna ras anak Naomi mabai ia bengket alu mbages ku keluarga e. Kekelengenna bage pe penerimanna nandangi keluarga si iperdemuina la terjeng man perubulangenna ngenca, tapi secara utuh ku kinitekenna pe, ku keluargana. Enda tersurat i bas Rut 1 ayat 16 seh 17, bagenda isina. Tapi erjabap Rut nina, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi. Raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku. I ja kam ringan, i je aku ringan. Bangsandu jadi bangsangku, janah Dibatandu jadi Dibatangku. I ja gia kam mate, i je pe aku mate. Janah i je me aku ikuburken. Ersumpah aku man Tuhan, si ngukum aku alu kiniseran si mberatna adi kusirangken kam, pala kematen kin si nirangken kita duana." Luar biasa kal ni Tuhan. Jadi komitmen, tanggung jawab si lit i bas Rut enda, bas ia jumpa ku keluarga Naomi enda la terjeng ikatan emosionalna hanya ku perbulangenna, tapi secara universal rikut ras kiniteken bage pe kedekatan ras keluargana. Amin gia perbulangenna lanai lit, tapi tanggung jawabna tetap la sirang ras keluarga perbulangenna ndai. Berbeda ras Orpa ndai, si ngidah maka lanai lit harapen guna nerusken hubungen e ras keluarga Naomi. Kal ni Tuhan, i bas si enda tentu si idah Rut tuhu-tuhu ertanggung jawab selaku permain. Naomi pe terdilo pusuhna guna mpekena-kena geluh Rut, gelah terangkat derajatna dari sekalak diberu si enggo mbalu. Ya, kal ni Tuhan, Naomi pe merasa bertanggung jawab guna mpetandaken ia ras Boas gelah jadi penebusna, kal ni Tuhan. Jadi, rasa tanggung jawab si hadir i bas kedua tokoh enda, enda labo palasna endi-enta bagi kuan-kuan kalak Karo, tapi palasna e mekap kekelengen si erkiteken kiniteken man Dibata, si tersuan dari buah iman, kal ni Tuhan. Jadi, kal ni Tuhan, Rut tertulis bas pustaka salah sada jadi terombo Tuhan Jesus. Masih ingat deh, Matius 1 ayat 5, bahkan dia walaupun perempuan yang tidak mengenal Allah Israel, tapi ia iatanken untuk jadi terombo Tuhan Jesus. Salah satu jadi garis keturunan rehna Tuhan Jesus, kal ni Tuhan. Enda akap kami sada hal si luar biasa, kal ni Tuhan. E maka kita kerina manusia, situhuna ituntut tanggung jawabta gelah makeken geluhta sue ras sura-sura Dibata. Bagi ndai Rut, Naomi, mereka menjalankan tanggung jawab secara penuh. Jadi kita selaku kalak Karo, si lit sangkep nggeluh, peradaten ras si debanna, kita pe tuhu-tuhu ituntut untuk hidup hadir memberikan diri sebaik mungkin dalam hubungan si e. Janah hubunganta secara manusia ndai situhuna adalah imbas dari uga hubunganta secara vertikal. Hubungan horizontal itu buah dari hubungan secara vertikal. Ya, maka bas Roma 14 ayat 12 nina, dage sekalak-sekalak kita harus pagi mereken pertanggungjawabenna man Dibata guna dirina jine. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta bas paksa enda ngingetken kita maka Penting kal uga kita menjadi kalak si ertanggung jawab. Kusehken tanggung jawabku. Jadi tanggung jawab e tidak hanya berhenti di ucapan, di perkataan, tapi sisehken dalam bentuk tindakan. Mari kita kerina perpulungen ni Tuhan, masing-masing kita punya tanggung jawab, janah kita melihat bahwa tanggung jawab e, pertanggungjawabenna bukan untuk manusia, tapi guna Dibata. Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, selaku manusia kepe kami punya tanggung jawab. Tuhan, la kebetulan kami ihadirken jadi selaku bapa, atau selaku nande, atau selaku perbulangen, atau selaku anak beru, kalimbubu, mbue peran si ilakuken kami, janah si kerina Tuhan harusna idalanken kami sepenuh hati, ertanggung jawab kami, sebab enda Tuhan kerina kesempaten si iberekenNdu. Jenari Tuhan, pasu-pasuNdu kerina kata si enggo ialoken kami, gelah idah kami jadi manusia si ertanggung jawab bas geluh kami. Enda me tuhu sembah kami, reh kami bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Gundari sipepulung persembahenta, siangkatken pujin man Tuhan, rende kita erpalasken Kitab Ende-enden 385. Mari siendesken persembahenta enda ku Tuhan ku bas pertoton, persembahen bage pe syafaat. Toto kita. Bapa si ni Surga, meriah ukur kami, enggo erdalan kebaktin PJJ kami, termulia gelar Tuhan i bas kebaktin kami. Janah Tuhan, enggo ka ipepulung kami persembahen kami, meriah ukur kami Tuhan, pengasup dage kami Tuhan tetap make geluh kami jadi persembahen si merim, alu mereken gegeh, kepentaren, perukuren kami erguna man sekelewet kami. Tuhan, ertoto kami khusus man kerina ngawan perpulungen kami i bas runggun Jadi Meriah. Bapa, tek kami bas paksa enda mbue denga jemaat kami yang sedang berjuang, si sangana tuhu-tuhu erjuang, isolasi mandiri si terkena COVID, bage pe mungkin bas penakit lambung ras si debanna Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto kami gelah Kam si masu-masu kerina kekelengen kami, si sangana kurang sehat, sangana sakit. Kerina tambar, pangan, inemen si pakena pe Tuhan, Kam si masu-masu, Kam si erdahin arah kerina si ipanna jadi tambar, jadi sarana Tuhan guna ngangkatken penakitna. Mekuah atendu Tuhan, janah perukurenna pe berekenlah kemalemen ate, gelah jenari pe Tuhan reh tambah-tambahna pengarapenna man Tuhan, janah Bapa malem atena katawari paksa pe. Tuhan, ertoto kami man kerina jemaat kami si bas paksa enda pe Tuhan, sangana berjuang secara ekonomi, erkiteken PPKM, erkiteken mungkin keterbatasan-keterbatasan si ibahan pemerintah kami, janah enda berdampak ku ekonomi jemaat kami Tuhan. Enda pe ertoto kami, perkuah atendu tetap si ngarak-ngarak usahana, berekenndu rejeki Tuhan arah dalan si enggo tuhu-tuhu enda iaturken Tuhan, jenari Tuhan banci kami ndalani kegeluhen kami alu mehuli. Bage pe, kerna perbeben-perbeben si lit bas rumah tangga Tuhan, enda pe Tuhan la terligen bas matandu, tetap Kam campur tangan, pasu-pasundu kami kerina, pedauh ukur kami ukur si la mehuli Tuhan, ngasup kami si la salah, jenari Tuhan tuhu-tuhu metunggung kami kataken anak-anak Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina perpulungen kami si mungkin i bas piga-piga wari, bahkan piga-piga minggu, sedang berduka denga i bas penadingken keluarga, bas pendilo Tuhan. Enda pe Tuhan, Kam tetap si jadi ulu pengapul man kerina keluarga kami, perpulungen kami Tuhan, gelah min gia erceda ate, erceda ate kami bas pengarapen selaku kalak Kristen. Endam Tuhan pertoton kami, Kam si menyempurnaken kerina pengarapen ras pertoton kami. Sekelahna kegeluhen kami Tuhan, tuhu-tuhu banci idalani kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Reh kami man bandu, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Kebaktin PJJ tanggo dung, salam mejuah-juah man banta kerina, salam sehat.